e le Minisita fai lelei lau galuega. Leaga o lea e matai atu oe e tagata. E taumafai e pei o lou tama sa komesina o leoleo o se komesina e alu ese e le i ai se ila. A lau meaalofa lena i lou tama o lo o soifua pea. Ia faamaoni i lou tofi, ae aua e te faia ni molimau pepelo i luma o tagata. Ia, a le tali atu lena, ae afai o i ai se manatu faapena, tau mai, po o ai la le, a, ia le leoleo, oi le komesina na tofi faapena faapolokiki. Ia ona ou avatua loa lea o le tali e faasao ai po o fea na aumai ai na mea pepelo e tautala mai ai. Le tatau se fa i se i se Minisita o Leoleo ona aumaia ni molimau pepelo. Aua ua ou sili ai loa la a na ou Minisita, a na ou Palemia, ua ou aveesea ai i ina ma le tofiga o le Minisita o Leoleo e le talafeagai. Ia, e se isi, o le tulaga la lea sa ou talanoa atu ai, i mea nei o lakapi, e i ai le fesili sa aumai i le tulaga o fautasi. Po o le a so'u vaai i fautasi, le mea lea ua i ai nei. Ia o lau tali, o le mea lenei o le tuuga fautasi, o le tuuga fautasi, o se faaiuga lelei. Ma ou te faamalo foi i le Malo i le tau ane o le latou faamoemoe i se tuuga fautasi, ona o fautasi, pei o le mea lea e fiafia tele tatou tagata e a matamata ai. Ia, o le manaia foi o le fautasi, tuuga fautasi o le tele o vaa. Ua ou manatua ai le le a foi le tala a le isi toeaina o le matou nuu o Aufaga. Fai matou fautasi, faaigoa o le faitafa i le 1948. Faamatala, na tulua le matou vaa. Ae faamatalaga a lou uso lea sa alo ai, Soliai Taliau, ua sese le sese le latou alo. A, e i ai le ituaiga ta foi lele faapea ta faasala, a, faasala loa le ta na pei e faasalavei. Pei la o i ina na faaletonu ai lea o lona latou foe. E oti ai loa le latou, a, na la lea na tulua. Ae na ala ona faaigoa o le faitafa, ona o le aofaga na faia le le au le au le au le aufai foi lea Malietoa faataamilo. A, o le aofaga na na faia le aufaiga. Lea la na ala ai o le tala la a le a le toeaina, o lou uso lea na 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 alo ai. A i ai se agaga e toe fai se vaa i lumanai, i lona vaai foi lele i le tigaina, a, e le manao e safa sana fanau e toe alu se vaa. E faigata, a, e manaia ai lava la ia tatou foi lele i le matamata. Ae o le matua faigata, a, o le matua pologa o le o le auala. Ia aemaise lava la mo mea o nuu, ia e sau lele order mai luga, a, e tou te o e aveane ni faatumu ni taga maa ae tasisi i luga, a, faamalolosi ai ia maso. E fai lava ma le tomumu. Ia, e fai mai loa ma si au toeaina. A o le taimi lena e avatu ai loa le tupe, He avocati le toeaiina ae matamata fua le au a foi le au vaa. E le tulaga la lena e le faigofie, e tau foi ma latou e a foi e lea o lo o aumai vaa e tolu ia, afai loa na o le tolu, ia leai se mea o i ai le fealualuai totonu i le aso lena ma faatietie ai nisi ae totogi taitala. E a foi e tali ai le e tali ai le faamoemoe, ae o se mea manaia tele le ia le faamoemoe ua faataoto mai e le Malo, ae pau lava lena o si lave o le o le a foi o le faigata i nuu, ia aemaise o le tele o latou ia ua o i fafo e tau apu. E 60,000 le tupe lea na saunoa le Komesina mo faailoga muamua. Ha? E 60,000 le faailoga muamua. Ia, afai la e na o le tolu lava. Ia, o lona ai po o manatu ia, i isi nuu e tatau ona 100,000. O lona ituaiga mea faapena. E i ai le mea o le maketi. E i ai foi le maketi o le au o le aufaivaa latou. E te oo loa i le point lena, ae vaai atu loa ua tele vaa faapea, o le tau la lea o le maketi, 200,000. Ia, o le tulaga lena e faatasi ae ou te manatu o lo o faatalitali pea ia Matagaluega i le tali mai. Ia a leai loa, ia e leai se mea e leaga ai le pea o vaa na e tolu e faafealoai solo i totonu o le taulaga ae o atu pea tagata e matamata ae tapue latou ata. Ia, e i ai le fesili lea na sau i le tulaga o le o le foi o le Samoa Talk. Lea ua fuafua. Ia, e taua tele le taufai galulue faatasi o tatou atunuu e lua. O le taua o le faatalanoaga lenei, e manatua foi ai le upu, e faigofie ona faatino le faamoemoe ma galulue faatasi. Ae le o alu le alu a oe na oe alo lou papao. Tele lava la mea aemaise totonu o le Pasefika, fono i fafo atu o le Pasefika, e tutu faatasi ai ia Amerika Samoa ma Samoa. A o le mea e faataua, e faataua le tatou lotoifale, aemaise le tulaga e tele le tatou laueleele. Tatou talanoa i mea o le maketi, e ave mamao tatou talo i Niu Sila. A lea lava e tuu mai Amerika Samoa e lata mai, tele a latou tupe. E a foi, e tatau lava ona atinae le maketi lea i le va o tatou ma Tutuila. A o le vaega tonu lava e pito sili ona lata ma taugofie ai ia fesootaiga ia, o le i ai o se mea e a foi e taula ai tatou vaai i Leone, ia ma Aleipata, faalelei le uafu o lo o i ai. E le mafai ona alofia le mea lena e ala ai ona taua tele i le vaai mamao e atinae Aleipata. Fai ai ni faletetele, malae vaalele o mo mea o a foi o vaa. feoai e taula uma ai i i, e aua le lauina atu o meamata e ave i Tutuila ma le developing o le market. I le tele o nei mea e fai, o mea ia e autu i ai. O femalagaaiga i le va, o mea o tatou oloa e ave i o. Ia, ma le tulaga o le fesoasoani, ia. E tele galuega i Tutuila. Ia, tatou o mamao lava i o i Niu Sila ma Ausetalia, o lea e lata mai Tutuila. O le mea foi la e lelei ai Tutuila, o le auala lea e te alu atu lava ma e ninimo atu ai i o i Amerika ma Lusia.